Hello, nyob zoo, hnub no peb rov tuaj movie na. Nyob zoo, peb tuaj movie na, pab txhawb nqa peb thiab. Nyob zoo, hnub no rov tuaj movie dua na, pab txhawb nqa peb thiab os. Peb ua khwv thiab sab kawg, tuaj nram hav zoov no mas yoov tom tom li na, peb sab tshaj thiab, peb ua khwv tshaj na. Leej twg pom no ces pab txhawb nqa peb thiab os, kom peb thiaj muaj zog ua hab na. Yoov tom tom ib ce pob tag li os. Peb muaj tsib leeg xwb os na. Leej twg nyiam tuaj nrog peb movie ces sau ntawv thiab comment tuaj na. Hi, bye bye. Peb tuaj ua khwv tshaj plaws na, leej twg pom no ces pab txhawb nqa peb pab pawg Nraug Nab Fij, Nkauj Sua Lis hab dab tsi ne yom, pab txhawb nqa peb hab na. Koj lub npe hu li cas? Leej twg pom no ces pab mus txhawb nqa nws na, thiab txhawb nqa. Qhov ub ces hu Aib Xab os, nej pab ua thiab os, nej pab ua nej tuag na na. Tsov tom liaj, hais zoo. Yog tias leej twg pom peb no ces pab mus txhawb nqa peb thiab na, ua tsaug ntau. Sib ntsib dua, yoov tom tom peb.